Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir Arduino anahtarlık yapacağız. CNC'mizi test etmek için aklıma böyle bir çalışma geldi. Şeffaf bir plexiglass üzerine Arduino'nun logosunu kazıyıp daha sonra da ilgili yerlerden keserekten bunu bir anahtarlık haline getireceğiz. Bizim CNC'miz zaten Arduino tabanlı bir CNC'ydi. Böyle bir çalışmada gayet uygun olacağını düşündüm. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu çalışmamızda 2 adet program kullanacağız. Bunlardan bir tanesi Inkscape, diğeri de MakerCam. MakerCam internet tabanlı bir program. Şöyle internete bağlanıp MakerCam yazıyoruz. Sonrasında da şu program açılıyor. Birazdan buna bakacağız. Şimdi Inkscape'i açalım ve buradaki çalışmamızı gerçekleştirelim. Inkscape açıldıktan sonra arkadaşlar şurada bir Arduino'muzun logosu var. Ben bunu indirdim. Bunu buraya taşıyorsunuz. OK dediğimizde açılıyor. Hemen şuradaki değerleri düzenleyelim. 8 yazalım. Yani x ekseninden 8, y ekseninden 8 uzaklıkta. Boyutunu da çok aşırı büyük yapmayalım. Sonuçta bu bir anahtarlık olacak. Bunu da 35 yaparsak bence gayet uygun olacak. Şu bizim anahtarlığımız. Sonrasında Path diyoruz arkadaşlar. Trace Bitmap. Şunu seçiyoruz. Şuradaki rakamı 1 yapalım. En az 2 yapabiliyoruz bu resim için. Otomatikman 2'ye çekti. OK diyorum. Fotoğrafı vektör haline getirdi arkadaşlar. Bunu kapatalım. Bakın. Fotoğrafı silelim. Buna birazcık yaklaşayım. Şu bizim fotoğrafımız. Yine tekrardan 8 ve 8 yazıyorum. 45, bu da 35. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu Save As diyerekten masa üstüne Arduino küçük yazalım. Arduino diye kaydettim. Daha sonrasında bunun etrafına bir çerçeve çizelim. Şuradan çerçeveyi seçtik. Şurasını 5 yapalım. Buraları yuvarlatsın. Şunu 58 yapalım. Şurası da 45 olsa sanırım daha iyi olacak. Bence gayet güzel oldu. Hatta şu 45'i biz yine 43 yapalım. Çok fazla alt tarafı yüksek olmasın. Şimdi bir önceki kaydettiğimiz sadece şu içerideki Arduino logoydu. Şimdi çerçeveyi bir daha çerçeve çiziyor. Bunu silelim. Şu Arduino logoyu silelim. Sadece çerçevemizi yine aynı şekilde masaüstü Arduino. Buna bu sefer çerçeve yazalım. Kaydetti. Bundan sonra işimiz bitti. MakerCam'i açıyoruz. Inkscape ile işimiz bitti. Buradan File'dan Open diyerekten önce Arduino'muzu çağırıyoruz arkadaşlar. Bakın Arduino logomuz. Bunu buraya çağırdıktan sonra Cam diyoruz. Önce bunu zaten seçiliydi. Böyle siyah ise bunu seçerekten arkadaşlar turuncuya çeviriyoruz. Follow Path Operation diyoruz. Tool Diameter, kazıyacağımız uç 0.3 mm çapında. Kazıyacağımız derinlik ise 0.2 mm. Güvenli yüksekliği 5 mm seçelim. Stock Surface 0. Step Down'da yine aynı şekilde 0.2 olsun. Her seferinde ne kadar derine ineceğini bu bize soruyor. Biz 0.2 kazıyacağız. Tek seferde bunu 0.2 yaptığımız için tek seferde bitirecek. Eğer bunu 0.1 yapsaydık
Bu sefer 2 seferde 0.2'ye ulaşacaktı. Bu yine 0.2 olsun. 150 ya da tamam 150 kalsın. Hareket hızımız, bunu da yine 100 yapalım. Arkadaşlar MakerCam'i açtığınızda şurası santim olması gerekiyor. Eğer inç ise santime çevirin, yoksa ölçülerimiz hatalı olacaktır. Bunu yaptıktan sonra Calculate All diyoruz. Hepsini hesapla. Şu şekilde oluyor. Sonrasında da Export G-Code tıklıyoruz. Masa üstüne ne yazalım? Arduino logo. Arduino logoyu yazdık. Masa üstüne kaydettim. Bunu kapattım. Şunu seçtim. Sildim. Sonra tekrardan file'dan Open SVG diyoruz. Arduino çerçeveyi de açıyoruz. Yine aynı şekilde Fold Operation, Tool Diameter'ımız. Şimdi bir önceki logoyu kazıma ucuyla yapacağız. Ucu 0.3'tü. Bunu ise kesme ucuyla, bu çerçeveden kesileceği için kesme ucuyla çalışacağız bu çalışmada. Onun için benim kullandığım kesme ucu 3 mm çapında. Derinliğimiz, kullandığım Flexiglass 4 mm, daha doğrusu 3.8 mm ama 4 mm ile kesersek gayet güzel olacaktır. Buraya 4 yazdım. Yine aynı şekilde 5 mm yazıyorum. Bu 0. Ne kadar adımla hareket edecek? Bunu 0.25 yapayım. Yani 0.25 4'e ulaşacak. Yani 16 seferde bunu kesecek. Bu rakamı arttırabilirsiniz ama daha düzgün kesmesi için yavaş yavaş kessin. Yine aynı şekilde bunu da 120 yapayım. Çok hızlı hareket etmesin. Burasını da yine aynen 100 olarak bırakıyorum. Kaydettim. Calculate All dedim. Sonrasında da Export G-Code dedim. Masa üstüne buna da çerçeve dedim arkadaşlar. Ve buradaki işimiz de bitti. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir Arduino logo, bir de Arduino çerçeve isimli 2 tane dosyamız var. Önce bunu çalıştıracağız. Daha sonra da bunu. Şimdi daha önceki videolarımda ben hep kazıma programı olarak Garbal Controller'ı kullanmıştım. Bu sefer farklı bir program kullanmak istiyorum. Ve bu programı Garbal Controller'a göre daha başarılı buldum arkadaşlar. O programımız da şurada bir yerdeydi. Evet, şu. Universal G-Code Sender. Bunu internetten indirin arkadaşlar. Ben bunu uzun zaman önce indirdim ama çok fazla kullanmamıştım. Sürekli Garbal kullanıyordum. Ama bu program Garbal'a göre gerçekten daha başarılı. Şimdi bunu bilgisayara kurarken bazı işlemler yapıyorduk. Şu an tam olarak hatırlayamıyorum ama onu bir şekilde internetten bulur. Universal G-Code Sender'ı bilgisayarınıza kurarsınız. Şöyle açıldığında şu ekran geliyor. Open dediğimizde kartımız da çok hızlı bir şekilde bağlanıyor. Garbal'a göre daha başarılı. İşte burada Garbal gibi benzer ayarlar var. Mesela yazılım ayarları. Bunu Garbal'dan biliyorsunuz. Şuradan değişiklikler yapıyorduk. Sonrasında mesela dosya yüklemek için File moddan şuradan Browse diyorsunuz. Neredeydi bizim dosyalarımız? Masa üstündeydi. Desktop diyelim. Şurada mesela Arduino çerçeve. Şurada da Arduino logo. Logomuzu açalım. Açtıktan sonra şuradan Visualize dediğimizde görüntüsü ekrana geliyor. Şu. Birazdan Send dediğimizde bunu işlemeye başlayacak. Şimdi CNC'mize dönelim. Evet arkadaşlar, işleyeceğimiz Flexiglass şu. Şeffaf bir Flexiglass. Yaklaşık olarak 4 mm kalınlığında. Ben bir örneğini şöyle bir parça kesip altına yine çift taraflı bantlarla şuraya yapıştırdım. Şimdi hemen CNC'mizi şuraya çekelim, şu köşeye. Şimdi arkadaşlar
kazıma işlemine başlamadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum size. Bu görmüş olduğunuz plexiglass'ı daha önceden bir CNC ile kazımayı deneyenler bilir. Bunu CNC ile işlemek gayet zor. Niye zor diyeceksiniz? CNC'mizin motoru dönmeye başladığında, belki bunları kesmek için özel uçlar vardır bilmiyorum ama benim uçlarımda dönmeye başladığında, hele hele motorumuz hızlı dönüyorsa bu parçayı eritiyor ve erimiş olan plexiglass motorumuzun ucuna dolanarak donup kalıyor ve gayet kötü bir işçilik ortaya çıkıyor. Birçok seferinde ben yarıda işlemi durdurmak zorunda kaldım. Mesela kazıma işlemini şu uçla yapacağız. Benim daha önceki videolarda bahsettiğim, çok fazla beğenmediğim, kötü uç dediğim olan ama böyle bir çalışmada gayet güzel iş çıkarttı. Çünkü şunun uç kısmı böyle testere dişi gibi sivri değil. Birazcık düz bir şekilde kesilmiş. Bu da plexiglass'ı kazımada gayet başarılı oldu. Ama tabii az önceki sorun yine bu uçta da mevcuttu. Yani plexiglass'ın eriyip ucun etrafına dolanıp donması. Bu da kesici ucumuz olacak. Yine bunda da aynı sıkıntı oluyor. Ben bu sıkıntıyı nasıl çözdüm? Bir sürü çalışma yaptım. Hepsinde çok kötü sonuçlar aldım. Dediğim problem oluştu. Ama bu sorunu sonunda çözdüm. Muhtemelen böyle bir şey kesilirken bu yöntem uygulanıyordu ama ben bilmediğim için birazcık bulana kadar uğraştım. Şimdi yöntemimiz nedir arkadaşlar? Ya da yöntemimiz için neye ihtiyacımız var? Şöyle 2 adet diş fırçasına ihtiyacımız var. Tabi bunlarla dişlerimizi fırçalamayacağız. Bunlarla ne yapacağız? CNC'mizin bıçağına yağ süreceğiz arkadaşlar. Birkaç kazımadan sonra ara ara yağ sürerekten plexiglass'ın CNC'mizin ucuna yapışmamasını sağlayacağız. Yoksa çok kötü oluyor. Şimdi öncelikle ben ne yapıyorum? 2 tane fırça var. Bunların bir tanesiyle yağ sürüyorum ucuna. Diğeriyle de ortaya çıkan talaşları topluyorum. Genelde şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Fırçamızın üzerine biraz yağ damlatıyorum. Sonrasında da böyle diş fırçalar gibi CNC'mizin bıçağını yağlıyorum. CNC'mizin bıçağını yağladıktan sonra bıçağı yüzeye dokunacak şekilde indiriyorum. Sonrasında da aynen programımızı çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şu an kazıma işlemimiz bitti. Ama daha önce çekmiş olduğum bir elektronik kart kazıma videosu vardı. Orada bahsetmiştim. G-kodlarımızda, programımızın ürettiği G-kodlarda CNC çalışmasını nerede bitiriyorsa orada kalıyor. Tekrardan başa sıfır noktasına dönmüyor. Onu şu şekilde yapacağız. Hemen dönelim bakın ekrana. İş bitti diyor. OK diyerekten kapattık. Sonrasında Commands'a giriyoruz. Buraya G01 boşluk, X0 boşluk, Y0 yazıp Enter'a bastığımızda bakın şu an sıfır noktamıza doğru gidiyor. Sıfır noktamıza vardığında kazıma ucunu çıkartıp yerine kesme ucunu takacağım. Bir de arkadaşlar videonun başında şunu söylemeyi unuttum size.
Böyle plexiglass gibi malzemelerde kazıma ya da kesme yaparken motorumuzu olabildiğince düşük devirde çalıştıralım. Çünkü dediğim gibi yüksek devirlerde çalışınca plexiglass eriyor ve gayet kötü bir işçilik ortaya çıkıyor. Hemen ucumuzu değiştirelim. Tabi ucu değiştiremiyoruz çünkü yeterince yukarıya kaldırmamışık motorumuzu. Hemen şöyle yapıyoruz onu da yapmak için. G01 Z10 diyoruz arkadaşlar. Ve 5 mm daha yukarıya kalkıyor. Bakın ucumuzu buradan aldık. Şimdi kazma ucumuzu çıkartıp yerine kesme ucumuzu takacağız. Şöyle kesme ucumuzu da yerleştirelim. Kesme ucunu da taktıktan sonra arkadaşlar sıkıyoruz ve yine kesme ucumuzu plexiglass'ımızın tam üzerine gelecek şekilde yerleştirdim. Şöyle biraz yağlıyorum ucu arkadaşlar. Daha sonra programımıza geliyoruz. Browse diyoruz arkadaşlar. Şurada Arduino çerçevemiz var. Çerçeveyi açıyoruz. Çerçeveyi açtıktan sonra arkadaşlar şuradan Reset to Zero demeyi unutmuyoruz. Bütün koordinatları sıfırlıyor. Buradan Send dediğimizde kazıma işlemine başlıyor. Evet arkadaşlar, şu an kesme işlemimiz bitti ama baya uzun sürdü. Gerçekten belki de yarım saat sürmüştür. Bu bizim ilk plexiglass kesme deneyimlerimiz. İleride hızı arttırmak ya da step adımı, yani derine inme adımını arttırarak bu süreyi kısaltabiliriz. İleride benzer şeyler deneyip nasıl sonuçlar alacağımıza bakacağız. Şimdi bir de bu dediğim gibi anahtarlık olacaktı. Anahtarlığa takmak için bir delik delmemiz gerekiyor. O deliği de elle manuel olarak deleceğiz. Onu da hemen şöyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar motorumuzu manuel olarak çalıştırmamız gerekiyor. Onun için şöyle Commands'a gelip M3 komutunu girdiğimizde motorumuz dönmeye başlayacak. Motoru durdurmak için de M5 komutunu girmeniz gerekiyor. Hemen M3'ü giriyorum. Motorumuz çalışmaya başladı.
Buradan sonrasını elle kontrol edeceğim ben. Şuraya bir delik delebiliriz. Evet arkadaşlar, delik işimiz de bitti. Şimdi tekrardan M5 yazaraktan motorumuzu durduruyoruz. Ve sonunda anahtarımız bitti. Bunu ileriye alayım. Şöyle bir tornavida yardımıyla bunu şu bantlarını da buradan kesmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, şöyle bir anahtarlık oldu. Arkadaki bantlarını çıkarttığımızda daha düzgün gözükecek. Kesimi gayet güzel oldu. Ama dediğim gibi böyle 0,25 milimetrelik adımlarla çok uzun sürüyor. Bunu 0,5'e belki de daha fazla arttırmak gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız ileride olacaktır. Şöyle biraz yaklaştırayım. Gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere deyip videomuzu sonlandırıyorum.